Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕты ныффыстой тоталон диктант. Цӕгат Ирыстон дӕр дзы бацархайдта. Дзӕуджыхъӕуы диктант ныффыстой авд раны. Дыууӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, уымӕй уӕлдай ма Национ наукон чиныгдоны, Дзӕуджыхъӕуы разамынддӕттыны институты, сывӕллӕтты технопарк Кванториумы ӕмӕ сфӕлдыстадон лабораторийы порталы. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр дзы тоталон диктанты бацархайдтой. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бедойты Кристинӕ ахуыр кӕны ирон филологийы факультеты. Тоталон диктант ныффыссынмӕ ӕрбацыд ӕртыккаг хатт. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй, кӕд растфыссынады сусӕгдзинӕдтыл алы бон дӕр кусы, уӕддӕр ахӕм акцийы зонындзинӕдтӕ бафӕлварын ӕнцон нӕ вӕййы. Раст зӕгъгӕйӕ мӕ ахуыр ӕрбазыдтой, фӕлӕ мӕхи дӕр фӕндыди, уымӕн мӕ уый дӕхи бӕрӕг кӕныс, цавӕр зондзинӕдтӕ дын и уырыссаг ӕвзагӕй дӕр, йе зӕгъӕм пунктуаци, уыимӕ мын ӕвзӕр уыди алыхатт дӕр. Ӕмӕ йӕ уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм, куыд уыдзӕн ӕмӕ цавӕр бӕрӕггӕнӕн райсдзынӕн. Диктантӕн алы аз дӕр ныффыссынц сӕрмагонд текст, бакусы йыл куыд автор йӕхӕдӕг, афтӕ филологтӕ дӕр. Текст вӕййы цалдӕр хайыл дих, ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа иухуызон зын фыст. Йӕ бакӕсынмӕ ӕрбахонынц артисттӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ журналисттӕ. Ацы хъуыддаг дӕр се нцонтӕй нӕу, афтӕ зӕгъы Оксана Кравчук. Отличники у этой акции бывают крайне редко. В нашей Ацы акци республике цалдӕр азы бӕрц иттӕг хорз чи ныффыста, ахӕмтӕ нӕ республикӕйы ӕппындӕр нӕ уыди. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дыууӕ фӕстаг азы фӕзындысты. Кӕд мыййаг исчи ӕвзӕр ныффыста, уӕд йӕ зӕрдӕ ма ӕхсайӕд. Ай скъола нӕу ӕмӕ бӕрӕггӕнӕн дӕуӕй дарддӕр ничи базондзӕн. Текст фыццаг хатт куы фенын, уӕд мӕ зӕрдӕ фехсайы, куыд ӕй бакӕсдзынӕн, ууыл. Фӕлӕ ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл кӕсын текст ӕмӕ сахуыр дӕн. Акцийы архайджытӕ алы аз фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Бирӕтӕ ӕрбацӕуынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй, скъоладзаутӕ, студенттӕ, кары адӕм. Архайыны бар ис алкӕмӕн дӕр. Мы об этом узнали на кружке математики и сразу же захотели участвовать, чтобы узнать свои результаты. Как вы думаете, какие оценки получите? Пятерки. Как мы напишем, я думаю, мы так и получим заслуженно. Ну, вы уверены в своих силах? Ну, да. Переживаете? Нет. Да, не очень. Нет. Акци «Тоталон диктант» раджы апарахат ис фӕсарӕнты дӕр. Ацы аз проекты сӕйраг горӕт уыд Таллин. Уым тексты кӕсджытӕй иу у не мзӕххон Черчесты Станислав. Тоталон диктант цӕгатирыстойнӕгты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Уый тыххӕй Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд акци «Глобалон диктант ирон ӕвзагыл». Уый дӕр скодтой ӕрвылаз. Глобалон диктант ныффыста мӕнӕ ам университеты ирон ӕвзагы. Дыккаг аз дӕр уыцы диктант фыст ӕрцыдис, уӕд та дыууӕ диалектыл. Иронау дӕр ӕй фыстам ӕмӕ йӕ дыгуронау дӕр фыстам. Дзӕвгар адӕм ӕрӕмбырд ис, бирӕ уыдысты, сӕ фыссынады хъӕд сбӕрӕг кӕнын кӕй фӕндыдис, уымӕ скъолайы фӕстӕмӕ ма исты хъуыды кӕнӕм, раст фыссын ма зонӕм ӕви нал, сӕ уыдон дзӕвгар уыдысты. Уый фӕстӕ уыцы акци кӕнын райдыдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Ацы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, арӕзт ӕрцӕудзӕнис. Фысдзыстӕм диктант, тоталон диктант, глобалон диктант иронау дӕр. Ацы аз диктант ныффыстой 205 мин адӕймагӕй фылдӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕ базонӕн уыдзӕн 17 апрелы. Равӕрдзысты сӕ проекты сӕрмагонд сайты. Алы архайӕгӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн фенын ӕрмӕстдӕр йӕхи бӕрӕггӕнӕн. Сайтмӕ бахизгӕйӕ хъӕудзӕн ныффыссын, куысты цы сӕрмагонд дзырд бафыстат, уый. Пхалгаты Светланӕ, Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.